Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bersyukur sih bersyukur. Cuman aja goceng. Buat beli apaan ini? Beli rokok celo aja kurang. Pak ya bener dah. Tadi gua agak mau udah disuruh. Udah jauh-jauh jalan. Dupa minuman goceng. Kena gua udah kerjain ini. Wer, lu kagak gedeg apa sama Mulyono? Emang apanya? Udah lu usir aja tuh si Mul. Masa udah gue upain masih minta tambahin aja. Upain apaan emang? Kemarin gue nyuruh dia beli bekicot buat baba lu. Kata gue kembaliannya ambil aja buat lu Mul. Dia protes kembaliannya cuma goceng. Iyalah, emang dia bocah diupain goceng girang banget. Lah, lu bagaimana sih Bir? Seharusnya dia bersyukur tinggal gratis di kontrakan kita. Boro-boro bayar. Disuruh aja masih minta upain. Ya udah dah, luar nasihatin dia dah. Jangan dinasihatin doang, tapi kasih ultimatum. Kalau dia masih begitu aja, dia kagak boleh tinggal di kontrakan kita, Wer. Iya, tapi tega amatnya. Lah emang kudu tega, Wer. Lo mau dimanfaatin cuma karena lo kesian doang sama dia? Buset, kagak lah. Yaudah, dur ke kontrakannya dah. Yang tegas, Wer, jadi orang. Lo kan begitu orangnya, kagak boleh ngeliat orang sedih dikit. Udah mau kesian aja lo. Iya. Mul, kemana orangnya ya? Mul, nyari rokok pasti ini bocah. Lu udah makan kak? Sore mpokku. Aji gile. Siapa nih pok? Cakep banget. Bocah ngapa sih ya? Jadi pendiam banget sekarang. Buset, gua nanya kagak diladenin. Itu siapa pok? Ponakan gua, ngapa emang? Ponakannya cantik. Katanya kayak jin dari Timur Tengah. Gua kagak. Sembarangan lu. Buncet jadi abu lu. Galak amat, Pok. Pok, ngutang kopi hitam, Pok. Satu. Sama rokok Samsulnya sebungkus. Ntar Bang Duer yang bayar kalau kemari. Emang kemana Duernya? Pakai nyuruh ngutang. Biasanya juga dia kemari kalau mau ngopi. Tahu dah. Sama disuruh doang. Jangan dibikinin, Pok. Waduh, ketahuan gua. Songong lu ya, jual nama gua. Cukup 2 kali lu ngecewain gua. Bar sini, lu gua usir dari kontrakan gua. Maafin saya bang, saya hilap bang. Kagak ada kata maaf buat lu. Pergi lu, gua udah gede sama lu. Iya bang, tapi sebelum saya pergi, saya mau bilang makasih sama abang. Karena udah selalu baik sama saya. Udah ngasih saya tempat tinggal kayak saudara. Sekali lagi, maaf ya bang. Parah lu Wir, di bang gara-gara kopi sama rokok, orang diusir. Bukan masalah rokok sama kopinya pok, tapi caranya yang gua kagak suka. Iya sih. Terus mau tinggal di mana dia kalau lu usir? Mana ketehe. Itu mah urusan dia. Lu mau nampung emang? Kagak ah. Ntar gue dipau mulu lagi. Lah, ngapa lu? Saya diusir sama Bang Doer, Bang. Diusir ngapa emang lu? Saya utang kopi sama rokok pakai nama dia. Buset ya, pantas diusir lu. Jual nama sih lu. Makanya jadi orang jangan mentang-mentang Mul. Mentang-mentang dienakin, malah manfaatin. Kena kan lu diamuk Doer. Masih untung diusir doang lu Mul sama Doer. Doer kan kalau marah sama orang ngantuk Mul, kayak tahun. Terus saya tinggal di mana ini? Iya, tinggal di mana ya? Setelah lu dah Mul, tinggal di kuburan juga boleh. Udah yuk, kita cabut. Semua orang pada jahat. Wah, mau maling lagi lu ya? Orang lagi nangis dikata maling. Nangis ngapa emang lo? Diusir sama Bang Doer. Nyolong kancut emaknya kali lu ya, makanya diusir. Bukan. Lah, terus kenapa lu diusir ayo? Gara-gara utang rokok. Maksudnya bagaimana sih lu? Yang jelas ngapa? Kalau cerita, cerita dulu baru nangis. Gue bentung lu. Jadi saya utang rokok sama kopi pakai nama Bang Doer. Wah, jual nama itu namanya. Jual nama, namanya bagaimana sih, Lai? Iya, itu namanya jual nama pala licin. Namanya Doer dijual tanpa sepengetahuan orangnya. Oh, begitu. Wah, kenapa pasal pencemaran nama baik ini dia, Lai? Kita tangkap kagak nih dia? Udah jangan, kagak ada yang nebus lagian. Kalau kita tangkap, Parah benar, saya diledek. Siapa yang mau nebus? Orang udah diusir sama Doer. Kak. Ayo ah, lanjut patroli lagi. Kemon. Hasil bener dasar. Jadi begitu, Ing. Oh, sengaja gue tegasin biar dia mikir. Kalau kata gue mah kagak bakalan mikir dia. Soalnya kagak punya pikiran dia. Wah. Gila, oh kalau orang kagak punya pikiran mah, ya lo. Buset. Terus kalau dia pergi jauh gimana, Wer? Kagak bakalan kemana-mana dia. Iris kuping Pomarni noh, kalau kagak percaya. Buset. Burung ciblek lu aja sini, gue iris buat gantungan kunci. Lu coba itu burung ciblek dikata. Kagak. Udah, intinya kalau dia mohon-mohon langsung kasih dua pilihan, Wer. Mau kerja apa mau dinaturalisasi ke planet Mars? Udah tenang. Wah, pas bener ada mamangku. Kenapa, Li? Nyambar santunan anak yatim, Mang. Kalian tahlilan. Pas bener, gue belum makan. Syukuran mulu nih. Ya, Po, alhamdulillah masih ada rezekinya. Ponakan gua pikir-pikirin juga, Li. Dia aja kagak mikirin gua, Po. Yaudah, jalin nyambar yang lain ya, Mang. Yaudah, gue langsung ke warung lu dah. Ayo dah. Enak banget Jali sekarang, udah sukses, udah punya mobil, udah banyak duit buat bagiin anak yatim. Andai Rika jadi sama Jali. Nyesel banget gue dah. Udah lah. Gue tinggal di mana ini? Nya, baba, mul bingungnya. Gue nyebur juga nih. Tai mulu lagi. Nya.